Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya. Baik, di sini saya akan menjelaskan apa itu dari huruf vokal dan huruf konsonan. Yang pertama ada huruf vokal. Huruf vokal yaitu suatu huruf yang dapat berdiri tunggal dan dapat menghasilkan bunyi atau bisa disebut dengan huruf hidup. Di antaranya ada huruf A, I, U, E, O. Yang kedua ada huruf konsonan. Huruf konsonan adalah huruf yang tidak dapat berdiri tunggal dan membutuhkan huruf vokal atau bisa disebut dengan huruf mati. Nah, baik, di sini saya akan melafalkan dari huruf vokal. Yang pertama tadi kan ada huruf A. Cara melafalkan huruf A yaitu A. Mulut kita dibuka lebar, A. Nah, yang kedua ada huruf I. Mulut kita tidak terlalu dibuka lebar dan gigi kita dan gigi yang atas dan bawah menempel, I. Nah, yang ketiga ada huruf U. Bibir kita agak sedikit dikedepankan kayak manyun gitu, U. Nah, yang keempat ada huruf E. Posisi mulut kita agak sedikit terbuka dan gigi atas dan gigi bawah tidak menempel, E. Nah, yang kelima ada huruf O. Mulut kita bulat seperti huruf O. Nah, huruf konsonan ada huruf B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Nah, itu huruf diantaranya huruf vokal dan huruf konsonan. Baik, di sini saya akan memberikan contoh dari huruf vokal untuk kata. Yang pertama huruf vokal A untuk anggur, I untuk ikan, U untuk uang, E untuk es krim, dan O untuk obat. Sekian penjelasan dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.